Саҥа дьыл дьиэ кэргэни түмэ тардар үтүө түгэн. Ийэ дьоло оҕотугар. Оҕото этэҥҥэ, доруобайдык, үөрэ-көтө сылдьар буоллаҕына, ийэҕэ онтон улахан дьол наадата суох. Эһиги Саҥа дьыллааҕы көрсүһүүлэр биэриини көрөҕүт. Бүгүн мин амарах сүрэхтээх күн күбэй ийэ Вера Душкевич дьиэ кэргэнигэр кини уола Леонидтыын уонна кийиитэ Танялыын Саҥа дьыл биир үтүө киэһэтин атааран эрэбит. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Бука барыгытын Саҥа дьылбыт үүммүтүнэн эҕэрдэлиибин. Уонна дьэ бу араас баай бырааһынньыктааҕы ас остуол кэнниттэн саха төрүт аһыгар төннөр наһаа үчүгэй дии. Батта Вера көрчэхтээн эрэҕин дии. Аха. Отон мин опсайынан бу көрчэҕи оҕор дэхтэн, да, ытык тыаһын киһи барта оҕо сааһа дии. Ытык тыаһата даҕаны киһи оһох тыаһа тыаһыыр, онтон ытык тыаһыыр и уһуктан кэлэҕин. Ди. Оннуттан бу көрчэҕи урут уруккуттан бэйэм сөбүлээмин ытыйабын. Аха. Онуттан бу билигин ханна да һырыттарбын ытыкпын илдьэ сылдьабын. Онуттан бүгүн эмиэ бу оҕолорум ытыктара. Бу көрчэҕи мин ийэм ытыйарыгар куруутун этэр этэ. Эн көрчэх ытыйаргар саамай туох баар истиҥ баҕа санааҕын, саамай бу дьиэтээҕи дьоҥҥор туоххун үчүгэй санааҕын ууран тураҥҥын ытыйаҕын диэн. Ону төһө хайдах ытыйаргыттан дьэ күнүн онтон тутулуктаах. Көрчөх бүгүн таҕыста, бүгүн өрөгөй күн буолар диэн. Наһаа үчүгэй дии. Алгыс курдук буоллаҕа дии Вера? Алгыс курдук аһаа. Алгыс курдук ол иһин буоллаҕына бу көрчөҕө куруутун били бэйэм кэлэбин барабын айанныыбын дии онно хаһан баҕарар ханна баҕарар тигинэн ытык туохта маннык туга суох ыарахан иһин буолбатах буолаа дии укта сылдьаҕын хаһан баҕарар ханна баҕарар дьиэбин ахта түстүм даҕаны биһиэхэ атын куораттарга холобура маннык сахалыы көрчөх туга сливката суох холобура да онон мин ити 35 33 бырыһаннаах сливкалары атылаһан баран любой маҕаһыыҥҥа ханнык баара куоракка баар дьэ уонна ытыйабыт аха ол иһин этэргэ дылы бу туох Она саамай үчүгэй бу дьүһүнү уларыйыттыытын астынабын да. Бу саҥа ханнык баҕарар отону куттахха кини дьүһүнүн уларытар. Ол курдук биһиги олохпут хаһан баҕарар, ханна баҕарар, ханна тиийдэрбит киһи бэйэтин олоҕун бэйэтэ уруһуйдуур диэн. Били күөччэҕэ бастаан ытыйарга үрүҥ олох буолар дии. Ыппыраас да. Ол онно дьэ бэйэн таптыыргынан отонноргун кута-кутаҕын бэйэн амтанныыгын, бэйэн дьүһүннүүгүн. Олоҕун курдук. Оннук. Дьэ, эһиги ыаллар хаҥа дьылгытын быйыл хайдах көрүстүгүт? Үчүгэй баайдык көрүстүбүт. Көрүстүбүт, аха. Бары бииргэ буолуо дии? Да. Оттон дьэ ааспыт сыл, холобура 25 сыл, эһиги дьиэ кэргэҥҥэ тугу бэлэхтээтэ? Мин былаан ааспыт сылга үбүлэйим буолбут эбит. Бэйэм итэҕэйбэккэ да сылдьыбытым холобура. Үлэ үлүскэнигэр сылдьан дии. Үлэ сылдьаҥын ол туһунан толкуйдаабаккын. Онтон туох эмискэччи арай маннык эргиллэн өйдөнөн көрбүтүм бүһөн сааспын толбут эбиппин. Аха. Оннотон бу ааспыт сыл биһиэхэ саамай күндү бу туох хас биирдии ийэ баҕа санаата хас биирдии ийэ дьоло да бу уолум ыал буолан биһиэхэ дьиэ кэргэммитигэр бу Таня диэн наһаа кыыс оҕолоннубут. Ой наһаа үчүгэй дии. Алата Дедушкевичтар мантан инньэ кэҥээн иһэр буоллаххытчы. Батта улаатан кэҥээн дьиэ кэргэн. Ити арба Душкевич диэн Араспаанньа төрдө төбөтө хантан кэлэрий? Душкевич диэн Араспаанньа мин кэргэним фамилията. Аха. Леня аҕата Белоруссияттан төрүттээх. Ди Леня. Кыра даҕаны биһиги арахсыбыппыт. Ону оттон уолум бэйэтэ соҕотоҕун Душкевич буолан хаалар диэн бэйэм эмиэ ханыыланаммын бэйэм эмиэ фамилиябын хаалларбытым. Онуттан тоҕо хааллардыгыт обычно киһи бile арахсыстахтарына хайаатахтан фамилия уларытааһына ким буолар дии. Ол гынан баран уол оҕо төрдүн төбөтүн билиэхтээх. Ол иһин хайдах да туох да буолбуппутун иһин бие айылҕаны утары барбат буоллахпыт дии. Кини төрөппүт аҕата, кини удьуора, ол иһин хайдах даҕаны биһиги онтон аккаастанаргахпыт суох. Оннук. Оннуттан бу Вера Душкевич диэтилэр даҕаны хайдара бэлиэ баҕайы ааттыбыт да киһи били Душевно в душу диэн аттыллар. Оннук диэбит курдук дууһалаах баҕайы киһи диэн. Онно бу кэнники кэмҥэ буоллаҕына опсанан ити тоха эн опсанан кут диэн эбиккин диэн. Душа диэнтэн таххар эбит фамилиян диэн итинник элбэхтэ иһиттим. Аха. Бу особенно ити анал байыаннай дьайыыга сылдьан уолаттарбын кытта били алтыһабыт, кинилэр төрөппүттэрин кытта, кинилэр чугас дьонун кытта онно ол тохтууллар. Үчүгэй баатыгынна дииллэр. Аха, эн кут эбиккин дииллэр. Но оҕолор бу туох баранньа бэйэбит дойдубут киэнэ моонньоҕон биһи бэйэбит баайаҕыттан төрүттээхпит аха бу буоллана сугун биһиги айылҕабыт олус амтаннаах күүстээх бу маннык отунан чай оҥостубут оҥостор буолбутум хас да сыл буолла алгыс от диэн түмсүүгэ сылдьыбытым. Аха. Ол онно дьэ айылҕаны кытта алтыһан бу хүрбэ биир хүрбэ киһилэрдаахха оннук алтыһаммын биһи бу дойдубутугар үүнэр от-мас күүһэ сэниэтэ онуттан ханна да сылдьаргын олох уктан баран дьэ илдьэ бараҕын буоллаҕа дии бу манна буоллаҕына дөлүһүөн Аһаа, бэйэбит үргүүбүт эмиэ туох боҕуоруска өтө. Аһаа. Уонна ким тамылҕан. Аһаа. Оттоох уонна хара чэйдээх. Аһаа. Ону маны хырдык гынан хаттаан көрөҕүн. Хаттаан көрдөххө бу особенно боҕуорускай от сытын киһи ыллаҕына сразу туохха айылҕаҕа тиийэн хаалаҕын. Анути ордук бу кыһын диэ. Ордук кыһын, аха. Онуттан ыраах сылдьан. Миэнэ барта хайдара ахтылҕан аһа курдук. Уопсайынан хас биирдии туохха диэбит курдук. Ол иһин киһи дойдутун хаһан баҕарар, ханна баҕарар этэргэ дылы хантан кииннээх, хантан хааннаах, Алааһыҥ отун, ытыккын илдьэ бардыҥ даҕаны олох. Бардым даҕаны. Ийэ дойдугун, ээ туоххун илдьэ сылдьар Илдьэ сылдьабын ону, алааспын туохпун бардын илдьэ сылдьабын. Да бу олох томороон тымныыга бу наһаа үчүгэй букеттаах олорор эбит. Биһиги мин холобура бэйэм ийэм тыыннаах эрдэҕинэ Бэйэм төрөөбүт күммэр куруутун сибэкки дьорботун иитэр этим. Хаһан баҕара, ханна баҕарар сырыттарбын. Онуттан ийэм барахсан мин кэллэрбэр барарбар үксүн бу наар сиэнин кытта буоллаҕа дии. Ол иһин туоҕум почтальоным Леня буолааччы. Ону эбээтин ийэтин аатыттан эҕэрдэлиир буоллаҕа дии. Онтон ийэбит хоп буолбутун кэнниттэн арай биир эмиэ күн туох бэйэм били үлэҕэ үлүһүйэн хааламмын ити төрөөбүт күн дааталарын олох күннэрин дьылларын били тухтаан кэбин улаханнык били дьолоҕойбор ылбаппын диэбит курдук да оннуттан туохтааччыбын арай сибэкки ыыттылар мин онно буллаҕына Москваҕа сылдьабын хантан эрэ доставка кэллэ сибэкки Уай, ким ыыппыт буоллаҕай диэммин наһаа да долгуйдум. Онтон арай открыткатын арыйан көрбүтүм оҕом ыыппыт. Оны ой, оҕом төрөөбүт күнэ эбит дии бүгүн диэммин. Аха, ол курдук бу сылын ахсын үгэс курдук бу бэйэтин төрөөбүт күнүгэр аха миэхэ маннык сибэкки дьөрбөтүн бэлэхтиир оҕолоох. Үчүгэй. Наһаа үчүгэй үгэстээх эбиккит дии. Кырдьык, ийэ эмиэ төрөөбүт күнэ буоллаҕа дии да? Оннук. Ийэм миигин миигин төрөөн, иитэн-аһатан, улаатыннаран, иитэн таһаардаҕа дии. Ол иһин Мин улахан махталбын тириэрдэбин. Онна ол махталбын бу сибэккинэн күндүлүүбүн. Ийэм ийэ буолбут күнэ буоллаа дии. Вот. Ол онон эҕэрдэлиибин. Оннук. Леня уопсайынан букет бэлэхтиирин наһаа бүлүк. Таня, эһиги ханна билсибиккитий Ленялы? Интернет ситимигэр. Аныгы дьон хиэринэн диэ. Тоққа билсиспит. Карантин бириэмэтигэр. Карантин бириэмэтигэр билсиспит. Аха. Леня миэхэ бастаарыйбыт. Билсибит то диэн. Диэн буолбута, анан дальше не кэстин кирен барбыппыт. Киэбсэтэн кирен барбыппыт. Саас пандемия хаҕаламмытыгар Таняҕа хоруйбутум. Аны потом киэбсэтэн хаҕалаабыппыт, сайыны быһа кэпсэппит. Мин оччолорго дэриэбинэҕэ дойдубар Баайаҕаҕа сылдьар этим. Аа, ити момент. Биһиэхэ телефон хаппат. Уһуу маай маннык ураҕастаахпыт балаҕан аттыгар. Ону ол ураҕаһынан маннык туох төбөтүгэр маннык туохтаах, онно ол аны туох оҕо наскыта. Да? Туох эрэ маннык коробка аха наскы иһигэр телефон уган баран маннык үөһэ таһараҕын. Очоно били ысымыскалара ватсаптара тык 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 кэлэр кэлбитин кэннэ түһэрэр онно ааҕар диэбит курдук. Туаттаах киэһээни уһа тугун аҕаны иһиннэр диибин. Онтукайым Таняны кытта кэпсэтэр эбит. Ол оннук сайыны быһа аны дойдубар сайылаабытым, оттообутум, дьоммор көмөлөспүтүм. Потом август бүтэһигэр манна куоракка кэлбиппэр Танялыын паркаҕа көсүбүппүт аан бастакыбытын. Дьэ аан бастаан көрсөн баран туох дии санаатыгыт Таня? Лүөнү көрсөн баран наһаа күүскэ ылын кууһан ылбыта миин. Чугас киһитин курдук наһаа күүскэ кууһан ылбыта. Ынырык күүскэ ахтан кэлбитим дойдубуттан. Ол иһин Таняны көрсөн баран сразу күүскэ баатык кууспутум. Ахтылҕаммын таһарбытым иннигинэн. Ото бу мин киһим эбит диэн өйдөөтөҕүҥ дибэт да? Да, оннук. Ону баары ити хуругунан билсэн холобура киһи хурук курдук аһыллар дибэт да интиханыгыт да холобура хуругунан кэпсэтэн этэргэ дылы бэйэ-бэйэҕитин үөрэтэн бараҥҥыт ол илэ көрүстэххит дибэт да. Кии майгыта уже хайдары биллэр кэпсэтиигэ. Онтон уонна бу хайын ыал буоллугут? Оттон туох этэй Таня үөрэнэ баран хаалбыта. Хабаровскайга үөрэнэ сылдьар буоллаҕа дии. Оччолорго студент этим. Анна Хабаровскайга. Оччолорго биһиги студент студеннарбыт. Иккиэн. Иккиэн студеннарбыт. Мин мин Жатайга үөрэнэбин. Мин былаана Хабаровскайга медицинский университет үөрэммитим. Ону үөрэх бириэмэтигэр барабын. Мин бардахпына Леня кэлэр этэ. Сотору-сотору ый буола-буола почти кэлэр этэ. Ол онно мин Ый буола-буола на выходные, на праздники игин. Хабаровскай чугаһаан хаалла диэ. Таняҕа барар этим. Оттон иккиэн медиктар иһин буоллаххытчи идэҕитинэ. Онон туох биир хоҕус эйгэҕэ сылдьар буолаҥҥыт кэпсэтэр да туоххут элбэҕэ буолуо алтыһар түгэҥҥит да. Улаата Таня билигин үөрэххин бүтэрэн ханна үлэлиэхтэҕиний? Эндокринологическай центрга үлэлиибин, эндокринолог бырааһынан. Леня? Мин реабилитационнай центрга үлэлиибин, массажиһынан. Чэйдим мечта диэн. Бытта дьиэ кэргэҥҥэ хайаан даҕаны медик баар буолуохтаах. Ото Вера дьиэ кэргэнигэр ыала икки медик. Отон бу туох кыратык өссө иннин диэки бардахха да, Леня өссө кыра даҕаны биһи холобура наар реабилитация сылдьар буллахпыт дии, ну төрөппүттэри кытта маннык олороммут арай туох психологка гин харыттыбыт, ону булаачы баатык этэ. Научитесь видеть будущего своего ребенка диэн. Эһи оҕолоргут инникитин уруһуйдаан көрүн диэтилэр. Ону дьэ толкуй бөҕө түстүм. Бэрэ оҕом аны били Оччолорго үчүйдүк хаама илик, үчүйдүк били туох хэниэ те маннык туох диэбит курдук өссө туох үөрэхтээх киһи буолуо дуу, туох дуу киһи маннык хатаан толкуйдаабат буоллаҕа дии. Особенно маннык этэргэ дылы доруобуйатыгар хааччахтаах оҕо. Ол иһин буоллаҕына киһи өйө баайыллар эбит. Аха. Онно бу туох диэн олорон дьэ толкуйбаҕа буоллум, онно маннык диэн санаатым. Мин инник уол уолум инникитэ буоллаа дии. Ону мин уопсайынан туох уолум кэргэннээх буолуон баҕарар эбиппин диэн. Аха. Кэргэнэ медик буолуон баҕарабын диэн. Аха. Онно кэргэнэ мин уолбун хайдах баарынан ылынар буолуохтаах диэн. Онтон мин уолум ол кыыһы олох үйэтин тухары таптыыр буолуохтаах диэн. Саамай күүстээх таптала буолуохтаах диэн. Оннук баҕа санаалаах этим. Ол ыраламмытыҥ туолбут буоллаҕа дьиччоҕуна. Ааха, ити хаһан где-то 12-лээҕэ гинэ эбитэ буолуо дуу? Дьэ хайдах эрэ оннук. Хаҥардыы били туохха спорка киирэн дьарыктанан эрдэҕинэгин оннук туох биир түгэн баар этэ. Ону ол туһунан мин олох угунан кээспитим. Аха. Онтон Леня аан бастаан Таняны кытта мигин билиһиннэрбитэ бэйэтин төрөөбүт күнүгэр. Онно билиһиннэрбитигэр медицинскайга Хабаровскайга үөрэнэ сылдьабын дьиэбитигэр биирдэ туҥ гыммыта. Онно быһыдьырэбит диэн Олох быһыдьырэбит диин. Онно дьэ уолбун наар поддержкалаан чэ хайдаххытый туоххутуй. Ону как раз ол Хабаровскайга баран хаалбытыгар дөлбү ахтар. Ону оту бар ээ диибин диибин. Эн эр киһигин, эр киһи хаһан баҕарар бастакы хардыыны оҥоруохтаах. Эн бээҕин уонна туох хамсааһыны кини оҥорор диэн. Уруубут киэһэтин ханна тэрийбиккитий? Бастаан сахалыы сиэринэн туомунан биһиги Леня дойдутугар Баайаҕаҕа Моҕол диэҥҥэ сахалы сах Мандар Уус бэйэтэ дьиэтин алҕаабыта. Сахалыы уруу буолбута. Кийити көссүү сиэрин туомун оҥорбуппут. Ону хахалыы тыыннаах ыал буоллаххыт, иччэҕини буолар буоллаххыт. Оннук. Сахалыы таҥнан, симэнэн мин дьоннорум, убайым уонна Чурапчыттан аҕыйах аймахтарым тиийэн тиийбиппит онно. Дьоннорум бастакыларын сылдьыбыттара. Мин Баайаҕаҕа өссө икки это свадьбабыт иннинэ өссө икки сыл иннинэ сылдьыбытым. Алааска Леня оттууругар иккиэн бара сылдьыбыппыт. Онно эппиттэрэ эһиги уруулгутун эмиэ маннык ытыахпыт диэбиттэр. Оннук курдук буолбута. Онтон нэдиэлэ ааспытын кэнниттэн манна куоракка Чучурмурааҥҥа улахан хыбаайбай тэрийбиппит. 200 киһи курдук. Алаата икки иһиринэн Икки Атын туох этэй от бириэмэтэ этэ. Аха, инньэ гынан холобура үгүс аймахтарбыт биһиннэрэ олох от үөһүгэр, үлэ үөһүгэр сылдьар кэмнэрэ. Инньэ гынан Баайаҕаҕа, Моҕол Ураһыаҕа бу сиэр-туом бириэмэтигэр эмиэ эдэр ыалы кытта бу туох аты кыыс көссүүтэ буоллаҕа дии. Онно гынан онно эмиэ сүүстэн тахха киһи этэ дии. Мин бу этэргэ дылы түгэнинэн түһэн туһанаммын туох баар бу аймахтарбар, чугас дьоннорбор бу маннык олох күүс-көмө буоланнар уруу тэрийэн бу оҕолорбут тун олох ыллыктаабыттарыттан наһаа махтанабын. Этэргэ дылы биир убайым убайым ол туохун ынаҕын туох ыһыбайбаҕа диэн сразу өлөрбүттэрэ хаамай тэбиик уонна хаамай хаамай тэбиик уонна туох бэрээдэгэ суох кэйиик тэбиик бэрээдэгэ суох ынахпытын диэбит курдук ону ол онтукайбыт тохтаан отун туох чакаабый аны бары дьон бары бэйэтэ баҕатын баҕатынан ки улахан модьуйуу да туох да маннык буолбатах этэ холобура дьон бары бэйэтэ баҕатынан олох маннык кэлэннэр ыллаан туойаан бу ол бириэмэҕэ Ромчук Германнаах Клавдия Хатлаевтар лааҕыр оҥоро сылдьаллар этэ инньэ гынан биһи уруубутун кэлэннэр наһаа үчүгдүк киэргэппиттэрэ ол эмиэ улахан махтанбыт вот онтон бу Чочур Мурааҥҥа буоларыгар эмиэ олох былыргылыы этэргэ дылы бэйэбит астаан аҕалан. Туохтаан остоолу тэрийэн, үчүгэй баай наһаа минньигэс астаахтык, дии үчүгэй баайтык туох өрө көтөҕүллүүлээхтик онно онно кэлэн эмиэ бу оҕолорум урууларын мин үөрүүбүн үллэстибит үөрдүбүт бу кирдьаа кэлэн ыллаабыта олох биир төлөбүрэ суох холобура да Эрхаан Сиэйэ уола ол иһин наһаа махтанабын дьон бэйэтэ санаата кэлэн оҥорбут тэрээһинэ дии саныыбын. Олус ыраас, сырдык свадьба буолбута. Биир күнүн түргэн бүтэн хаалбыта эрэр. Бастакы хаҥа дьылгыт чахайдах этэй? Ленялыын хаҥа дьылгыт. Хамай бастакы хаҥа дьылбыт биһиэхэ Владивосток куоракка буолбута. Владивостокка Леня барыахха барыахха диэн буолбута. Онно совместный иккин. Онно саҥа дьыллаабыппыт. Студент буолахпыт дии. Аны студент буолан где-то сыл аҥаара хаччы мунньан пенсиябытын уурунабыт. То аан бастаан билиэт ылбыппыт, потом дьиэбитин арендалаабыппыт. Биһи эрдэттэн былаанныыр үөрүйэхпит. Хатан хаччыны мунньунабыт. Уонна путешествуйдуурбутун сөбүлүүбүт иккиэн. Хаамай сөбүлүүрбүт диэн биһи вообще айылҕаҕа сылдьарбытын сөбүлүүбүт. Сир аһын хомуйарбытын, походтуу сылдьарбытын наһаастынабыт. Сайынын уонна таатын сире дойдуну көрөрбүтүн сөбүлүүбүт. Кыһын биһиги Таилаҥҥа баран кэлбиппит. Ол курдук свадебное путешествие биһиэхэ Таилаҥҥа буолбута. Это был декабрьга. Ханаа күүһэ диэн бу ийэ киһиэхэ наһаа элбэҕи хайыр быһылаахта Вера. Эн холобургар көрдөххө. Били оҕо хартахпытын аар сахалыы толкуйдаа диэн буолааччы дии. Ол курдук оттон, конечно, бастаан бу диагноһын эппиттэригэр киһиэхэ шок олох маннык киһи ханна барыан тугу гыныан билбэт ханна хантан тугу ыйытыаххын билбэт оччолорго бу информация да өттө арый туох мөлтөх оҕус буоллаҕа дии онтон ол Нерюнгри куоракка реабилитационный центр баарын истэммин ол онно баран хаалбытым онно тиийэммит дьэ үчүгдүк били арыллан бу туохтаабыта дьарык буолбута онно ол биһиэхэ үчүгэй невролог быраастардаах этибит оччолорго тоҕон хэттээ тоҕон сылларга ол Нерюнгрига көһөн барбыппыт онно ол дьэ туох диэн бу биһиги эһиэхэ биэрэр возможностьпутун уонна били эмпитин томпутун да бу оҕо полностью ылынарыгар сүүс бырыһыан ылынарыгар да туох нааданый диэн ону биһиэхэ эдэр баай оҕолор мин оччо хүрбэбиттэн эрэ таҕыстаҕым дьонно бут бутигыраһа маннык олоробут ийэлэр онно үчүгэй баатык кэпсииллэр ону этэр бу 100% ылынарыгар баара хуоҕа 10 бырыһыана медицинский аспект ол аата туох медицина өҥөтө бу витаминнэрэ уколлара диэбит курдук 20% бу бу диагноз бу сложноһыттан кини уустугуттан кини хайдаҕыттан ол бу диагноз эйгэтиттэн тутулуктаах кини хайдах буолара да вот онто хэттэн бырыһан хантан кэлэрий хэттэн бырыһан бу оҕо үөрэ-көтө бу дьарыктарын барытын ылыныахтаах диэн олох маны үөрэ-көтө көтөҕүллүүлэхтик буолуохтаах диэн ону толкуйдаан бараммын бэрэ бу хэттон бырыһыан диибин балаа диэн били хас биирдии ийэ аҕа өйдүүр буолуохтаах били оҕон эйигин. быннык туохтуур. Эн хайдах туруктааххын ис туруккун билэр. Эн эппэтэргин даҕаны, саҥарбатаргын даҕаны, хайдах хааман киирбиккиттэн, тугу саҥараргыттан, кыыһырбыккын дуу, үөрбүккүн дуу барытын таайар. Настроениеҕа Настроениеҕа ис туруккун. Ол ис туруккунан кини настройкаланар. Ону ханаатым, мин бэйэм ис турукпунан оҕобун настройкалыыр возможностаах буоллахпына, ол аата оҕобун настройкалыыр били онно оҕом ис туругун көннөрөр кыахтаах буоллахпына, мантан ыла мин саамай дьоллоох ийэ буолуохтаахпын диэн. Онно дьэ этэргэ дылы биир хардыына хаамтыбыт уай диэн буолла, иккис хардыыбыт барда уай диэн буолла, барта бырааһынньык. Аны били ырбукуаны кэлэн хаҥарбат этин дии. Ону уздечкатын быстардыбыт, ону били тулуйан аҕай олордоҕо дии. О, маладьыас, мин оҕом тулуурдаах, дьэ мин оҕом саллаат буолуо дии. Туох күүстээх киһи буолуо диэн. Онно дьэ туохха Аны мин кэпсээриҥ Арай ол уздечкабын быстардыбыт. Аны тылым ыалдьар аҕай невыносимая боль. Аны быраастар тебе мороженое иһиэххэ наада диэбиттэрэ. Тем больше, тем лучше. Аны мин үөрүүнү-көтүүнү кытта мороженое син сиэнэрди таҕыста. Мороженое бэйэтэ сиэбити. О, Леня молодец. Онтон ыр букваны р били оромочек реабилитационнай центртан баран иһэммит д д д д дыр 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 диэн маннык хаҥарабыт дьоно д д д дыл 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 дыр диэтэн о Леня хатаатын батта диэн я ол күнү быһа ыр да ыр буолбуппут олох Оттон ол потом дьиэтигэр кэлэн баран Леня ыр букваны хаҥара э дэлби инник ыйыт ыйыт буолбуттара вот инник хаҥарбыттар Аны хас биирдии кыра да буоллар кини улахан күүс усилие буоллаҕа дии. Ол онтукайын барытын маннык бэлиэтии көрөн, оннук туохтаан хайҕаан, үөрэн. Аны итинниккэ уопсанан оҕо аҥаардас ийэтин үөрдээри тугу бартан гынар. Ол курдук, холобура, оҕо ийэтин үөрдээри бу кинилэр үөрбүт хараххын көрөөрү олох тугу бартан ааһаллар. Ити буолар күүс холобура. Маннык бэйэм бэйэҕин маннык тур. Онтон мин киниттэн үөрэр буоллаҕым дии. Онтон дьэ ол реабилитационный центр кэнниттэн ити бу спорт эйгэтигэр таххааһына эмиэ бэйэм хаһан даҕаны спортсмен буолбатах буоллаҕым дии. Аа улаханнык тохтооппун. А так бу холобура диагнозпутунан ДЦП диэн бу обязательно физическая нагрузка. Онон Нерюнгрига хартахпына манна куоракка көһөн кэлбитим 2002 сыллаахха буллаҕа дии. Кэлэн баран үс ый устата бу антах ыһыддьан барытын туохтаабыт ылыммыт терапиябыт бартарай төттөрү барар курдук буолла. Онуттан токкуйдатар була миэхэ халы толкуйдаан көрөн тоҕо манныгый диэн. Чего нету здесь в Якутске, что было в Нерюнгриде. Ону булана анализтан көрбүтүм наар физкультура. Күнү быһа физкультуралаан таххаллар этэ. Ага, ЛФК, лечебная физкультура. Онно дьэ мин ити холобура оччолорго Модун спортивный комплекс, онно туох этэргэ дылы мэнээх бу куорат устун ааһаҕын бу маҕаһыын ити Модун бу маннык саморода диэн маннык просто уулуссанан ааһар курдук ааһар буллаан дии хаан даҕаны иһирдьэ киирэн көрбөтөх дойдум этэ буолла онтон дьэ туохтааммын ол туох опсунан ассоциация спорта инвалидов диэн общественный хамсааһыны диэн хамсатааһын буолла ол онно Бу биир хаамай тутаах били миигин хамсатар санаам ити уолбун бу спортка угуйан кини бэйэтин бэйэтэ дьарыктанар уонна бэйэтин бэйэтэ кыахтаах буоларыгар диэн. Аха били оҕону биһи ааҕарга үөрэтэбит, итии суунарга үөрэтэбит. Ол курдук бу хамсаныы кини олоҕор күннээҕи буолуохтаах диэн. Аха ол иһин буоллаҕына ону аны тугу эмит тохтоһаҥаны токкуйдаары гынаары гыннахпына бастаан бартын наар бэйэм боруолаан көрөбүн. Бассар ду бассыбат ду диэбит курдук. Ону дьэ ол өрдөр туох этэй бэйэбин настройкаламмын спортивнай көстүүм атыластым, хайаатым, ону тренер көрдьөөтүбүт. Олох биирдэ тренер сөбүлэспэт. Ону нэһиилэ диэбит курдук Петр Николаевич Давыдов ити ким Владимир Баланец тренера оччолорго туохха Минтруд сфератыгар тренердыы сылдьар, өтөн физкультурник, ону Модуҥҥа дьарыктаналлар мастардыһытыгар аны Бүөтүр баһаалыста мин оҕобун диэбит дьарыктыахха эрэ диэн буолла. Аны эс эһиги инвалидностаах аппатта диэн. Ну, атын баһаас мин туох да диэм уоҕа туох да хайыам уоҕа били официально бараары гыннахха незащищенный буолла тренер холобура оҕо туох эмит буолар түгэнигэр эппиэт улахана эбэт буоллаа дии. Ол иһин бэйэҥ кэлэр буоллаххына диэн условие туруорда. Хас эмит сүүс расписка суруттарда. Дьэ уонна биһи спортзалга бардыбыт. Ленялыын. Хас саастаах этигин онно? Онно 9 саастаах буолла. 9 саастаах, аха. 9 сааһыгар. Онно ол Модуҥҥа дьэ дьарыктанан хаҕалаата. Ону ол күн аайы дьарык күн аайы дьарыктанар, хайыр, аны оччолорго домашний обучение олорор этим дии. Бу манна как раз мааманык э эбээни кытта диир. Ону ол онтон барар, онтон биир үтүө күн арай уолум хоҕотоҕун айаннаан кэллэ. Хайа, Леня, хайдах кэллин диибин. Обычно эбээтэ атаарааччы. Ону эбээ бар диэбит Ну, диибин. Ата киһэ кэлэн бараммын ийэбиттэн ыйтамын эн уолу тоҕо оҕотохтуутан кээстин диибин. Бытын бартын билэр батта диэти. Аны ийэбэр барабын диэбитэ ол этон барабын диэбитэ ону бэйэм бар диэбитим диир. Ол курдук холобура мин ийэм киниэхэ итэҕэйэр этэ. Бу оҕоҕо итэҕэйиэххэ наада эбит. Ону мин ийэбиттэн ити бу киһи доверяйдыыр буолуон наада диэн. А так биһи холобура оо дьэ ол доруобуйатынан хааччахтаах буола да дьэ тиийиэ ду тиийимиэ ду хайыа ду хайаамыа ду бэйэбит тас да тас хайа да хайа таҕыннарарбытыгар кытта бэйэбит таҕыннаран биэрэбит буоллаа дии. Оҕо бэйэтэ ол иһин туохтаах буолуохтаах диэн. Ол курдук дьарыктанан онтон ол ассоциация спорта инвалидов мин бэйэм директор буолбутум. Икки Дети Азии кыттыбытын дии. Аха. 2008 сылга үһүс место буолбутум. 2012 сылга төрдүс место буолбутум. Аан бастаан Модуҥҥа кэлэн баран просто дьарыктанар этим. Ну, дьоннору көрөммүн хайдах дьарык дьоннору көрөн хайдах дьарыктаналларын көрөн тренербин кытта дьарыктаммытым. Аан бастаан аан бастаан мээнэ сылдьар для своего здоровья. Потом потом постепенно пауэрлифтинг диэн тугун, хайдаҕын билэн бараммын тренербин кытта ол онон дьарыктанан хаҕалаабыт. Ону пауэрлифтинг диэн вид троеборья, туох жим лежа штанги, становой тяги и приседание со штангой. Ону мин жим лежа штанги дьарыктанан хаҕалаан күрэхтэһиилэргэ кыттар буолбутум. Республиканскай, городской. Ити адаптивнай киин тэриллиитигэр даҕаны, Харысхал благотворительный фонд тэриллиитигэр даҕаны хаҥа хаҕалааһыннарга барытыгар Вера. Оннук курдук аһа. Көҕүлээччи буоллаҕа. Көҕүлээччи курдук. Ону отон онно туох мин эрэй буолбатах буоллаа дии. Ыалай хамаанда үлэлиир, ыалай били дьону туохха санаабыт санааҕын маннык сыһыаран онно туох тэриниэх туох буолуон наада маннык дьону тардан маннык түмэн единомышленниктар диэн биир санаалаах дьону түмэн барыларын маннык туохтаан ол онно холобура үлэлиир буоллахпыт дии. Ону биир киһи үлэтэ буолбатах буоллаа дии ол гынан баран оттон үксүтүгэр били. Хаамай этээччи, тыынааччы, саҥарааччы оннук курдук буола хаалар туоха диир курдук. А так улахан хаамай билиҥҥээҥҥэ дылы махтанар махталым диэн ити тренердэргэ холобура оччолорго адаптивный спортка маннык профессиональный тренердэр хоохтор этэ, барта маннык энтузиастар. Ол иһин биһи ити бэйэтэ үлүһүйэн туран үлэлиир дьону кытта үлэлиир наһаа үчүгэй буолар. Онон онно дьэ маннык идеяны этэн, маннык гыныахха, маннык гыныахха диэн, оннук була хайдах буолуой, маннык була хайдах буолуой. Давай эти пауэрлифтинг Дети Азии. Ону Дети Азияга аан бастаан мин 2004 сыллаахха турнир буолбута. Ол оччолорго Леня кыра буоллаҕа дии. Онно буллаана открытиета буолла, но аан бастакы, аан бастакы бу инвалидностаах оҕолор кытыннылар. Дети Азияга турнир быһыытынан онно парадка бары киирдилэр. Онон дьэ маннык тыһынчанан маннык киһи стадион онно дьэ аллара маннык парадтаан иһэллэр. Ону бу маннык маннык турабын маннык долгутуулаах түгэн олох просто ону ону оҕолорбун ол кэлээскэҕэ анньан иһэллэр ким эрэ маннык бэйэтэ хааман иһэр диэбит курдук бырасты үөрбүттэр аҕай маннык астыммыттар аҕай атын регионнар эмиэ бааллар этэ биһиэхэ онно тураммын ол эмиэ аныгыскы ырыа мин иннэ баар буолуохпун баҕарабын диэн онуттан 2008 сыллаахха бу уолум докторугар сборная команда киирэбин начальник команда буолбутум начальник команда буолан онно дьэ сүүрэн көтөн бу оҕолору бартын дьарыктаан онтон быыһыгар били туох диэн дьону көҕүтэн били дьоҥҥо туохтаан дьомно бээҕэр эрэ буолбакка оҕоҕо эрэ буолбакка кини нөҥүө атын дьоҥҥо көмөлөһөөһүн диэн ол курдук даже биһиги футбол оонньуур этибит дии Леня оскуолаҕа аха футбол для детей с ДЦП диэн тэрийэн туохтаабыт эмиэ тренер булан зал булан оҕолору булан ол барыта туохтан Леня домашний обучение олордоҕо дии онтон начальнай школатын бүтэрэн баран били уопсай кылааска барыахпыт этэ диэн эмиэ санаабыт күүстээх буолла. Хотуну мин школаны мин 35 оскуоланы бүтэрбитим. Ана амбасам с первого по четвертый класс дебер дебер алларын үөрэммитим. Потом бэһис класстан оскуола сылдьар буолбутум. Оскуола сылдьан оҕолору кытта оҕолору кытта билсэн, алтыһан, табаарыстаһан, потом сэттис, ахсыс ыйын кылааска сылдьан оҕолор туох Алтыс-сэттис кылааска сылдьан оҕолор футбол оонньуур этилэр таһырдьа. Улахан тренажерный зал диэн суох этэ. Оччолорго физкультура ыытар залбыт игин суох этэ. Инньэ гынан площадкабыт таһырдьа баар этэ. Дьэ уонна ол Ол площадка биһи оонньуур аҕай этибит. Ону уолаттар буолан футболлуур этибит. Ону кыһын да буоллун, күһүн да буоллун, саас да буоллун син бир анна оонньуур этибит. Аны ити бэһис кылааска киирэригэр уже хайыныгар буолла. Э күһүн оскуола барыахтаах. Биһи хайыныгар уже тэринэммит сборная команда оҥороммут аан бастакытын Ити футболга команда оҥорон бардыбыт. Туохха Санкт-Петербурга. Аха. Туох первенствоҕа кытта. Аха. Бардыбыт. Онно буолана Леня уолаттара бу мин Леня маамата буоларын билбэттэр. Билбэттэр. Ону тренергэ этэбин олох кимиэхэ да быктарыма бу Леня маамата буоларбын. Командабытыгар хаамай кырабыт кини. Уонна атын улаттар уонна сорох улаттар бүгүн игин маннык мустаммыт туохха күрэхтэһиигэ кытыннабыт бараммыт. Үчүгэй бааты кыттыыппыт, онтон хас да сыл өссө эмиэ бараммыт кыттыыппыт. Онно онно хаамай улахан результаппыт бу первенствоҕа уже үһүс да хаһыс да ылбыт эрдэ дии. Первенствоҕа иккис месте буоллубут. Онно буоллаҕына награждение буолбутугар Тушкевич Вера Петровна диэбиттэригэр уолаттарым команда уолаттара бары «Это Ленина мама, что ли?» Хайда бачааҥын билбэтэхпит «Это Ленина мама, что ли?» диэн олох туох бөҕөтө. Соһуйуу бөҕөтө. Ону тэбис тэҥҥэ этэргэ дылы самостоятельнай буоларыгар уолаттары кытта хаан даҕаны миигин маама дии диэккэрэ тэһэрдибатаҕа холобура. Ону олох строго Вера Петровна и все диэбит курдук этэ Оҕон уна диагноз тус-туһунан бодох буллаа дии. Бу барта биир буллаа дии. Хэп. Ону бартын бүс-бүтүннүү сылайды бурдук ылан бу диагноһы кытта олорорго үөрэтиэххэ наада диэн. Олорорго бу олоҕун бэйэтэ салайаннарыгар да обычно буллаҕына биһи ыарыы тула маннык сүүрэн хааллахпытына ыарыы бу оҕо эйгэтин бартын ылар төрөппүт эйгэтин, өссө чугас дьоннорун бартын хаарыйар. Бары бу ыарыы тула маннык эргийэр буолан хаалабыт. Олохтооҕу олохпут барда. Онтон буллана эн бу ыарыыны ылыннаххына, хайдах баарынан, онно бу маны кытта биһиги олоруох тустаахпыт, онно бу маны кытта биһи отун хайдах баарынан олоруохтаахпыт диэн баары баарынан буллаа дии. Ол эн мэккиспитин аанньа хүдэ албат буллаа дии. Ол иһин буоллаҕына оччоҕуна бу ыарын бу часть жизни эн олоҕун быычыкаайык маннык кып-кыра сороҕо эрэ буолан хаалар. Инньэ гынан эн олоххун уже атыннык ыытаҕын, тэрийэҕин. Эйгэҕин атыннык иитэр буоллаҕын дии. Ол дьэ спорка киирээһинэ, үөрэххэ киирээһинэ, бу ыал буолла. Олох атын эйгэ дии. Аны ол холобура ыарыы тыла маннык буккуллаах дьыппыт буолла, хайаан маннык буолуой? Ох буоллаа дии. Улаханнык ол эһэри буолбутун туһунан истибэккэ да сылдьыбытым. Ол гынан баран түүлбүнэн киирбитэ. Маннык арай түһээтэхпинэ окуопа быыһынан сылдьаммын дьоннору бэрээбээскэлиибин. Аха. Маннык бастакы мировой сэрии курдук этэ. Онуттан шинеллээх дьонноор эҥин диэбит курдук. Ону дьэ били һэрилэх түлү түһээтим да маннык улаханнык аахайбаккын бытта. Ол гынан баран онтукайын өссө аныгыскы киэһэтигэр эмиэ маны халҕыыта буолла. Онно сиэриэлээх киинэ курдук дьэ хас да күн оннук буолла. Онтон биир үтүө түүн олох түүн үс чааска олох уһуктан кэлбитим уонна туох айылаах бу буолла диэммин уоскуйаарыбын телевизор холбоотум. Телевизор олох көрөөччүм Арай холбообутум буллаҕына бу Анай байыаннай дьайыы буолбут эбит. Дьон бөҕө аймаммыт, киһи бөҕөтө аймаммыт. Улахан аймалҕан буолбут. Ону олох даҕаны өссө күүскэ айманан хааллым. Айманан хааллым, онно кыайан хайдах да туох били турбут таһаабат даҕаны маннык элбэх киһиэхэ оннук түгэн буолбута буолуо дии саныыбын. Бу хайдах бу аата биһи хайдах олоробутуй диэн туох буолла бу аата диэн бу үйэбит эйгэбит барыта маннык уларыйда дуо диэн улахан маннык ханаалар кэлбиттэрэ ону ол толкуйдуур хатыырбыттан мэккиһэ хатыырбыттан сылайбытым диэбиккэ дылы онтон олорумчук ханаан кэлбитим ылыныы диэн баар били холобура бу уолбун кытта аан бастаан инник курдук туох турук туохха баар этэ аан бастаан диагноз эппиттэригэр хайдах маннык буолан хаалла диэн аа ити бу миигин кытта буолбатах бу миэнэ буолбатах диэн били мэккиһии да баар этэ санааларга киирбитим онтон онно же бээрэ мин олохпор эмиэ маннык курдук түгэн баара дии диэммин аны ол курдук холобура ити анал байыаннай дьайыы буолбутугар эмиэ ылыныы баар буолуохтаах диэн баары баарынан биһи ылыныахпытын наада. Онно бу ылынаммыт биһи маны кытта олоро үөрэниэхпитин наада диэн. Биһи маны кытта олоро үөрэннэхпитинэ, оччоҕуна эрэ биһи бу уолаттарбытыгар көмөлөһөр кыахтанабыт. Кинилэр эйгэлэрин маннык этэргэ дылы бу олоххор бу туох этэй өҥнүүгүн били амтанныыгын диэбит курдук олоҕу өҥнөөн амтаннаан биэриэхпитин наада. Ол оннук курдук санаалар кэлбиттэрэ. Онтон дьэ уоскуйбутум. Онтон чэ ол курдук барда туохтаата били күннээҕи уже туохтар олохпор уже туохтук көҥүллүк киирдим. Онтон өрөтөр буолбата Москваттан звонок кэллэ. Вера Петровна биһи бу единый координационный центр диэн арыйан эрэбит. Элбэх киһини наардаатыбыт, ырылаатыбыт. Онно эн Биһиэхэ үлэлии кэлиэн дуо диэтилэр. Оттон хайда эрэ маннык санаабар оо дьэ хайдах эрэ маннык Москва игин атын куорат игин диэн толкуйдаан көрөн баран онтон бастаан Леняҕа звоннаабытым. Леня миигин Москваҕа ыҥыраллар хайыыбытый диэн. Ону Леня наһаа үөрбүтэ. Ой, наһаа үчүгэй Москваҕа буоллаҕына диэн. Холобура, оҕо оннук эмиэ ылынар эмиэ наада буоллаҕа дии. Холкутук. Онтон ол курдук мин холобура барбытым. Онно туох буоларый, хайдах буоларый игин диэн туох да маннык ыйытыыта деген суох уже бардаҕым диэн. Онно ол вызов курдук ыыппыттара. Онтукайым бэйэтэ мобилизация курдук этэ. Аны дэмин кэнники музейга туттарыам диибин. Музейга туттарыам онтуйбун диибин. Андрей Сандович ыҥыран ылбыта. Онтон онно үлэлии сылдьан бу Лена Афанасьевна диэн эмиэ Единый координационный центр руководителя билигин Москваҕа баар, эмиэ билигин да үлэлии олороллор. Ол олору онно тиийбиппэр кини баар этэ, оҕотох этэ, онтон эбии дьоннор кэлбиттэрэ, хайаабыттара. Онтон били наһаа социальнай эйгэҕэ үлэлээбит буоламмын миигин хара маҥнайгыттан бу эчэйбит уолаттары кытта үлэлээ диэн. Ол хайысханы биэрбиттэрэ. Инньэ гынан мин ол хайысханы ыламмын үлэлээбитим. Ол үлэлии олороммун сэтинньигэ хүрбэккэ сыллаахха били уһун өрөбүллэр кэлэллэр дии. Ол кэнниттэн эмискэ эмиэ хайда эрэ Ростовка барахха наада эбит диэн. Оччолорго Ростов куорат диэн ханна баарын да билбэппин, тугун да билбэппин, били төннөн кэлэр билиэппин атылаһарбар атын Ростовтан ааспыппын диэбит курдук. Онно кэпи буккуллуулар бааллар этэ, холобура. Онтон дьэ ол тиийэн баран биһи анаан көрдөхпүтүнэ холобура госпиталь игин диэтэхпитинэ биир маннык здание курдук саныыбыт дии. Ону аан бастаан байыаннайдары кытта алтыһыым буллаҕа дии арай тиийбитим олох аптамааттаах дьоннор тураллар икки миэтэрэлээх күрүө диэбиккэ дылы уу бу бэйэлээххэ хайдах иһирдьэ киирэбин диэн курдук. Дьэ ол курдук эмиэ маннык дьылҕа тугунан хайда эрэ маннык иһирдьэ киирдим. Дьэ ол руководствоны кытта көрүстүм хайаатым онтон ол ол күнтэн ыла бу хөп билигин биһи олорор күммүтүгэр дылы холобура да күн аайы күн аайы ол госпитальга приемное отделениеҕа биһи сахалар үлэлиибит саха кыргыттар онно волонтер быһыытынан бараннар бу аны волонтер диэн бу киһи туох була туох эмоциональный порыв человека диэбит курдук бу туох психологический центр бар ди биһиэхэ бу именно уйулҕаны кытта үлэлиир ол онтон билигин биһиэхэ ый аайы иккилии кыыс тиийэннэр бу үлэлииллэр ону мээнэ просто үлэлээһин буолбатах онно дьэ байынары кытта тэбис тэҥэ үлэлии сылдьаҥын ол быһыгар уолаттаргын булаҕын атыннык хайда ити закрытай хабыылаах учреждение кайан киирбэккин холобура ол иһин оннаттан бу хүрбөтүт сылтан үлэ уонна социальнай харалта министерствотыттан специалистар тиийэн эмиэ Инньэ гынан биһиги уолаттарбыт бу республика мэктиэлээбит социальнай өҥөлөрүн сразу Ростовка бартын оҥорон оҥорон бартын оформляйда олоробут. Инньэ гынан уолаттарбытыгар күүскөмө оннук эрэ гынаммыт күүскөмө буолар кыахтаахпыт диэханыбын. Онон дьиэлэрин чугаһатан аха Оннуттан бу билигин элбэх уол иһин туох ранение бу эчэйэн баран бу дьиэлэригэр кэлэн уже военный службаттан бүтэн бэттэх кэллилэр. Оннуттан эмиэ бу былырыын буолар буоллаҕа дии 25 сыллаахха бу оҕом ыал буолан игин бэйэм юбилейым иһин буолан өрдөр ыһырттым хаха иһигэр. Инньэ гынан дьэ ахтылҕаммын таһаардым диэхпин сөп. Ол сылдьан дьэ эмиэ мээнэ сылдьыахпыт дуо уолаттар бээлэрэ баҕаларынан протез оҥорорго үөрэниэхпит этэ диэн. Инньэ гынан бу маннык протезнай тэрилтэ тэринэн үлэлээн эрэллэр. Аха, онно эмиэ биһиги күүс-көмө буолабыт. Уже хас да уол протезтарын оҥоһуннулар. Ону бу урут бииргэ алтыһа сылдьыбыт дьонум эмиэ бу маннык саҕалааһыны өйөөбүттэриттэн наһаа махтанабын. Эмиэ мин эрэ буолбатах, ыалар команда үлэлиир. Онон мин санаабарытын ол тэрилтэбит туһунан эмиэ туох атын хаха эрэ өссөстиэҕэ диэн Вот. Реабилитационный и протезно-ортопедический центр РЛ. Это реально. Новая опора, верные друзья, понимание, индивидуальность. Уопсайынан Вера Петровна эн уолаттары эр дьону кытары үрдээн тупсаҕан быһылаах, биир тылы булаҕан быһылаах. Араата эн олоххор бу аҕаҥ оруолун хаалахан быһылаах. Аха. Олох сөпкеттин. Тоҕо диэтэргин мин аҕам олох кыра оҕо эрдэхпиттэн мин иккис кыспын. Аны араска буол буолан төрүөхтээхпин араска кыс буолаабыппын быһылаах диэхпин баҕа хороҕор энэ диэхпин баҕарабын. Массыына ыытарбын олох астынабын, наар массыынаҕа сылдьабын. 2010 сыллаахха права туттарбытым холобура. Онно онтон ыла олох кыһыннары сайыннары наар массыынанан сылдьабын. Аны туран буоллаҕына аҕам механик, инньэ гынан кинини кытта наар гаражка оҕо сааһым аастаҕа дии. Инньэ гынан оччолорго тохтууллар этэ маннык тимир мас барта маннык массыына бортугар нүөмэр хоруйаллар этэ. Били проверка ким буолар быһылаах тухайтах туох техниката элбэх буллаа дии. Дьэ ону маннык үөһээ маннык миин быраҕа иһэллэр, ону мин үөһэттэн трафарет тутааччы буолабын. Ону кинилэр маҕан красканан маннык трафаретынан массыына нүөмэрин бартааҕа уруһуйдууллар. Ити наһаа чаҕылхай түгэн холобура хаалбыт. Дьэ оннуттан солидолунан маннык туох запчас били туох тугуна күнү быһа маннык хэлээркэҕэ маннык подшипниктары сууйарбын курдук. Оннуттан аҕам оруола мин олохпор олох сүҥкэн аҕам эрдэ баҕайы барбыта бу орто дойдуттан ол гынан баран кини миэхэ билиҥээҥҥэ дылы олох этэргэ дылы араҥаччылыыр билиҥээҥҥэ дылы куруутун миигин кытта хаһан баҕарар хайдах баҕарар түгэнтэн кини миигин хостоон таһаарар мин онно олох эрэллээхпин туох эмит буолла да аҕаа диэтим да барыта табыллар Вера Петровнаҕа, Леонидка уонна Таняҕа эһиэхэ махтанабын, кэпсээҥҥит иһин. Уонна өссө төгүл хаҥа дьылынан эҕэрдэлээн туран, саха тыынын, оһуорун-мандарын иҥэринэ сылдьар көмүлүөк компанияттан бу эһиги дьиэ кэргэҥҥэ маннык бэлэҕи биэрэбин. Уонна бу эдэрдэргэ эмиэ көмүлүөк компанияттан бэлэх. Бу курдук, аха, бу курдук наһаа үчүгэй амтаннаах баҕайы чэйдээх, элбэх баҕайы кэпсээннээх, элбэх баҕайы ыалдьыттардаах, кэрэчээн баҕайы хэбэкки киэргэллээх баай талым остуоллаах ыал буолуҥ, дьоллоох буолуҥ, доруобай буолуҥ. Бүгүҥҥү ыалдьыттаабыт ыалым хаһаайката, иһирэх ийэтэ Вера этэрин курдук, күндү көрөөччүлэр эһиги олоххутугар эмиэ амарах санаа, күүстээх санаа уонна үтүө санаа хайаан даҕаны баар буоллуннар, бу үүммүт сыл эһиги дьиэ кэргэҥҥэ элбэх үөрүүнү, көтүүнү, дьолу-хоргуну аҕаллын.